Hona le motho e mong hona jwale dipuo tsa batho di a mmolaya. O se ke wa dumela man. Ho bolawa ke dipuo tsa batho. Se ke wa dumela. Ho bolawa ke dipuo tsa batho tse tswang malemeng a batho, malemeng a tletseng nyoko, malemeng a babang. Se ke wa dumela man. Se ka dumela. Ho bolawa ke dipuo wena. Wa tseba hore ntho e re ko jwetse momamedi ntho e sa o bolayeng e o etsa hore o be le matla. Ntho e sa o bolayeng e o etsa hore o be le matla. Ntho e sa o bolayeng e o fa matla. Jwale dipuo ha di ntse di feta batho ba bua ka mo ha di o bolaye. Dipuo ha di o bolaye, di tlameha ho fa matla. Ka ba ka o pula mongodi e mong e o buka ileng ya phatlalatswa mane Austria. Ya neng a ngotse a itse was mich nicht anbringt macht mich stärker. Ntho e sa mpolayeng e etsa hore ke be le matla. Ntho ha e sa o bolaya e le dipuo fela motho a ntse a bua fela mo tlohele a bue. O se ke wa dumela ho bolawa ke dipuo tsa batho. O se ke wa dumela ho kginwa ke dipuo ke maleme a lekanang molomo. O tlo kginwa ke leleme ntho e kananyana e fellang ka molomong. Se ka dumela. Dipuo ha di no bolaya ke hona ha di o fa matla. Ke hona di o fa matla. E ka ba puo puo ha e ske gore le ngwana hao o morute ngwana hao. Lore nako nngwe sekolong hona le batho ba tla mogwara hona le batho ba tla mo kenella le sekolong. A ska diwa ke dintho tseno ha ba mogwara o bana se ntho tse mmolaya. Ye o morute hore a be le matla e fa ngwana hao matla wa ngwanana kapa wa moshemane matla. O fele le ana le boyfriend e rwakanang, ana le boyfriend e sa tsebeng ho bua, ana le boyfriend ya leleme le sotheileng le lebe le le sehla la nyoko. Hora ska diwa ke puo nyana tseno le ana le girlfriend e na le dipuo tse modiang tse monyenyefatsa. Dipuo ha di o bolaye empa di a o tisa, di etsa robe le matla. Ke tshokana ko tsohle kere experience e ona le nyona ha hona ntho lefatsheng mona e ka nkang ho wena. Thotsa o fitileng ho tsona maima o fitile ha hona motho a ka nkang lefatsheng mona. O tlo dumela dipuo di bapale ka wena? Dumela senso mohapi Samuel ke a bona Regina Pokojwe molo wena Tsotetse Mastermind lo wena Busisi we Sheli Ndlovu lo wena Margaret Mbele lo wena Cindy Baloyi go shebi skale ka wa idumela nthweo le ha o ka ba le mohlankana wa puo tsempi ba teng batho ba jwalo ba phelang bophelo ba o dula ba tshosa batho ka dipuo ke tla etsa tsena a o jwetsa hore o ipone ka o jwanjwang a o he dipuo di sketsa o bolaya wena. Wa tseba hoja dipuo di ne di bolaya e ka be so sna phofotswane ne bitswang naketsana. Wa tswa phofotswane bitswang naketsana ena yenkgang ena kapa le re ke nakedi kapa le re keng la e tseba lona Basotho ena yenkgang honeneng ditjhaba di rwaka e ntse e phela le kajeno nakedi peretsa up to today e ntse e bapala sperepere. Hoja dipuo di ne di le katseleng e ka be nakedi eno se ile siyo ho ya ka moo e roha kwang ka teng ha hona setjhaba se senang tlhapa ya nakedi empa ntse ile teng ka jeno e le shome metsotso hantle fela ho le ba ho reng ya leshome. Hey you skadiwa ke dipuo wena nakedi ntse ile teng hana ba ibitsang ka sekgowa ba re ke skank ntse se le teng se kanka le ka jeno. Hey you skatawa ka baka la dipuo wena e ka be nakedi le siyo ha ona setjhaba se senang tlhapa ya nakedi e ntse e phela le kajeno ya phela nakedi ska tla diwa ke taba tsai nna motho ha bua tlhapa ho nna hosane
ke tsoa hona sealemoyeng sena sa hao momamedi ke thusang nkgono ya senantlo ke tsoa ke mo kopela ntlo ebe mahlonono a ntsa re fela mahlonono a ntsa re yano a tlhapa o setse le yona a le mong yano a dipuo tse sotheileng o setse a le mong yano a dipuo o setse ntho e ja ena a le mong ngwanetso se ka diwa ke puo ntshebe